Ar de asé dói aiyé, añáre hoódde 1 lókko thiañ fúdde añáttu loiza, añáre 10,000 thiañ de, ar uin bisi bisi añáre dibi diyéri. Ek bosóror bútore añár thiañ wada gorí félaile ói giyé goi. Híte héndilla gorí ar añáre dói besoi aiyé fúdda der. Toi aññí héndilla loi fariyum né, ibá ammá jayes óibo né? Aññí bisi bisi بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tair masalar khulasa óiye de. Tañí honó duanottún cúna kine, fidda, sañdi, rufa, rufa hoilé hoó, sañdi hoilé hoó, fidda hoilé hoó. Yáni Arabir mazé fidda hoó. Añárar ikká borra sogiror mazé baskiya sañdi hoó, baskiya rufa hoó. Toi duanottún te kinibó baikkiya. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Tóile bái, yá to bil aksat. Íte 1 lak thiañ cúna loibó, kintu íin íte besi besi óre thiañ di fura ek bosórot. Otóba, yáni, baikkiya. Toré aññí eti dinor mazé thiañ di félaiyum. Are, yáni, edún sañdi de, rufa de. Te yián córiyotor mazé jayes né, yián zanibálla sar añár báiye, aññí onorar muúntu añár báiye sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E masala yiánor mazé aññí acá gorír, tamam fukahaye keram, aimmaye mujtahidin bekkún ettefak, córno ók otóba sañdi ók, fiddari, cúna ók otóba rufa ók, iínoré baikkiya ar bil aksat, toksitor uore don, yián bilkul najayes, haram. Aññí abar luthai hoóir, córno otóba sañdi otóba rufa, rufa hoilé hoó, sañdi hoilé hoó. Yáni córno otóba cúna, cúna hoilé hoó, zahab hoilé hoó. Yáni cis eggín ek ek decót ek ek dhíkka gorí hoó deri. Arob dóula ogaira inor mazé zahab hoó, Arabir mazé. Añárar decór mazé cúna hoó, Bangladec ogaira mazé córno hoó. Endilla Arob decór mazé fidda hoó, añárar decór mazé rufa otóba sañdi, Bangladecót endilla. Iínoré baikkiya besa kina gorón jayes nái. Bil aksat kistor uore yó jayes nái. Hóde yiánor dolil asé né ze? Naam, dolil lo. عن أبي بكرة نفيع بن الحارث رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا سواء بسواء، والفضة بالفضة إلا سواء بسواء، وبيعوا الذهب بالفضة والفضة بالذهب كيف شئتم. Ibá Bukári Córifor hádis, 2175 nombor. Endilla Muslim Córifor mazé yó 1590 nombor. Muttafaq alaih hádis. Hádis Córif ibáttun wadeh, córno, yáni cúna otóba sañdi, iín onora, yáni borabor sorabor besa foribó. Besa kina. Bec kom, yáni bec kom borabor sorabor, yáni zodi bese de óile, yáni, لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا بسواء. Borabor sorabor besa foribó. Córno, yáni borabor sorabor. Masalan, umula faribá. Thiañ diyóre, dholar diyóre cúna, otóba sañdi. Otóba riyal diyóre sañdi, otóba thaka diyóre, otóba kiya Bormar. Yáni córno otóba sañdi, cúna, sañdi, iínoré thiañ foicá loi besa kina gorón jayes. Kintu one zodi cúna loi cúna loi besa kitte saile borabor sorabor besa foribó. One bec kom gorí no faribá. Há, bec kom hoçé gorí faribá de, zodi one cúna loi sañdi loi besódde óile, sañdi loi cúna loi besódde óile. كيف شئتم, hono haroj nái. Yáni fes fecca hotá buijjó né hoi no fari. Onora cúna loi cúna besile, Sañdi besile borabor sorabor aró bec kom gorí no fariba. Zodi cúna loi sañdi loi, sañdi loi cúna loi endilla óile bec kom goron hono haraj nai. Toiyib. Endilla óile ka, añí riyal diyóre cúna kinir, taka diyóre cúna kinir, dholar diyóre cúna kinir, yó juz. Walakin baikká gorí no fariba, kistor uore no fariba. Kéyal goijjó né ki hoiyé? Hoto kisto udda, yani, baikká no faribo de, iyanor dolil asé né ze? Naam. عن عبادة بن الصامت رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالذهب مثلا بمثل، والفضة بالفضة مثلا بمثل، والتمر بالتمر مثلا بمثل، والبر بالبر مثلا بمثل، والملح بالملح مثلا بمثل، والشعير بالشعير مثلا بمثل، فمن زاد أو ازداد فقد أربى. بيعوا الذهب بالفضة كيف شئتم، يدا بيد، وبيعوا الشعير بالتمر كيف شئتم، يدا بيد. Dekó na? Yadan biyadin corto ibá loiyóre baikká jaiz nái hoiddé. One dholar di cúna kini faror, riyal di cúna kini faror, fidda kini faror, fidda hoóde, sañdi iri, ar báiye Arob doular manúic folla, etolla sañdir hotá hoódde. One thiañ diyóre sañdi kino, rufa kino, thiañ diyóre zahab kino, kintu ehón kobod fa foribo, kobod corot. Al kobd zibá asé, tuñí thiañ loiba, buijjó né, fouron, yadan biyadin. Yani, báiye cúna dibo, muctariye thiañ dibo. Ek mojlisor mazé dunú torfe tuñí cúna kobza goriba, uite thiañ kobza goriba, endilla ówa foribo. Yadan biyadin. Zodi yadan biyadin ibá zodi no táke, dóile surotor mazé la yajuz. Tuñí bil aksad goille goró goi, baikká goille goró goi. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Etolla mojlisor mazé kobza corot. Cúna sañdi, kiyá hoi faro né? Zodi one kobza no goille mottor, sísin rebar mazé zaibo goi. Kiyá? Aijja ek dor, háilla ar ek dor. Iín rufa ók, iín cúna ók. Din din ret bec komi zaibo etolla. Ibá rebar mazé zaibo goi. Etolla corot deki kobza fa foribo, yadan biyadin. Ei etolla buli óre baikká jaiz nái de. Hadis sorih alfaz. Baikká ar kistor uore cúna ar sañdi iín jaiz nái, kotá. Tamam ahle elom bekkún ettefak e koul iyanor mazé. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.